وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Para kiai, para ustadz, para ghuru sè sadhâjâna bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kong-langkong keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Al-Utsmani, bâddhiyân sadhâjâna majelis keluarga Kiai Haji Ghazali bân sadhâjâna. Mandhâr kaulâ sampèyan sè hadir, santrè, alumni, simpatisan bân sakabbhiyânna ngaollèya barokana dhâri sadhâjâ keluarga besar pengasuh. Hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Èngghi. Tarkalan kalabân nyama Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nèka luar biasa. Sampè' samangkèn sèra sè ta' kennala ka nyama Syafi'i. Padahal Imam Syafi'i nèka ampon 1200 taon sè tapongkor. Ka samangkèn. 1200 tahun yang lalu. Karena Imam Syafi'i nèka lahir taon 150 Hijriah, wafat taon 204 Hijriah. 150 lahir, 204 wafat. Berarti bârâmpa omorra Imam Syafi'i? Bârâmpa? 54. 150 ka 204. Omorra 54 taon. Tapè pandâ' mon omorra, mon pola bân sampèyan nèka sè hadir ghi' aseppowan sampèyan, kan èngghi? Wali santrè, wali santrè nèka ghi' aseppowan sampèyan. Omorra singkat, tapè manfaatta lanjhâng sampè' 1200 taon. Ahlus Sunnah wal Jamaah di Indonesia mayoritas noro' madhab Syafi'i. Apa madhab Syafi'i, rowa? Madhab Syafi'i. Mon apa-apaan rèya madhab Syafi'i? Mon ka Mekka, Lè', kodhu pinda madhab rèya nyamana, kan. Apa? Maksodda apa madhab Syafi'i, rowa? Ghâmpangnga, kaangghuy kellas kaulâ bân orèng-orèng sè padâna kaulâ. Madhab Syafi'i napa nèka? Madhab Syafi'i noro' burughânna Imam Syafi'i. Noro' burughânna Imam Syafi'i. Boh, kan ta' kacapo' bib ka Imam Syafi'i. Kan èngghi ta' toman tapangghi ka Imam. Maksodda kaulâ sampèyan aghuru. Ghuru kaulâ sampèyan aghuru ka ghuruna dâlem masalah fikih. Sampèyan aghuru ka Kiai Ghazali, Kiai Ghazali aghuru ka ghuruna, ka abana dhibi' Kiai Utsman ka ghuruna, ghuruna ka ghuruna, sampè' burughân nèka sambhung ka Imam rowa. Dâlem masalah fikih, mangkana èsebbhut noro' madhab Syafi'i. Sampèyan awudu noro' burughânna Imam Syafi'i noro' pasèra, Bib? Noro' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampèyan awudu noro' carana Imam Syafi'i. Kan ghânèka. Sampèyan asolat noro' carana Imam Syafi'i. Sanèka. Dhâddhi sabbhân-sabbhân ommat Islam sè noro' madhab Syafi'i asolat, Imam Syafi'i ollè ghilina ghânjhârân. Aduh, bârâmpa juta atau bahkan miliar orang Islam di dunia ini yang ikut madhab Syafi'i, sabbhân-sabbhân asolat, ghânjhârânna kaulâ sampèyan nèka aghili jhughân ka Imam Syafi'i. Sabbhân-sabbhân kaulâ sampèyan awudu, èngghi, ngosap napa nèka nyamana cèthak nèka sanèka, anèka noro' madhab Syafi'i, Imam Syafi'i ollè bâgiyân ghânjhârân. Arowa sè anyama ilmun yuntafa'u bihi. Arowa sè anyama, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamim." Bâdâ tolèsanna. Pas bârâmpa ghânjhârânna Imam Syafi'i ka samangkèn nèka, tarètan. Kan èngghi, kabbhi nèka noro' burukanna Imam Syafi'i. Asy-Syamana madhab apa? Syafi'i. Madhab apa? Syafi'i. Berarti sabbhân orèng rowa ibadah, Imam Syafi'i mèlo tètèsan ghânjhârân tanpa ngorangè ghânjhârânna kaulâ sampèyan sè ibadah. Artèna sanèka, kaulâ sampèyan ibadah ollè ghânjhârân 100. Kan èngghi? Oh, aghuru ka sapa, bân, Nyong? Aghuru ka Kyai Ghazali. Duwâ' bân Kyai Ghazali. Kyai Ghazali aghuru ka sapa? Ka Utsman, duwâ'. Terros sampè' Imam Syafi'i. Iyâ, abi' ghânjhârân kaulâ sampèyan. Bânnè, maksotta ghânjhârân kaulâ sampèyan pagghun. Imam Syafi'i ollè bonus ghânjhârân karna toronna èlmo nèka dâri Imam Syafi'i. Paham èngghi? Mangkana kan sampè' samangkèn asmana Imam Syafi'i nèka pagghun tèra'. Asmana Imam Syafi'i nèka pagghun ro'om sampè' samangkèn. Sapa sè ta' taowa ka Imam Syafi'i? Bân sapa sè ta' terro nèrowa nyamana Imam Syafi'i? Mangkèn sampèyan maso' pondhuk dimma bhâi mostè bâdâ orèng anyama, santrè anyama, santrè bâddhiyân bâdâ sè anyama Syafi'i. Malah è kellas rowa bâdâ Syafi'i A, Syafi'i B. Apa sebab? Kadhâng-kadhâng sakellas bâdâ tello'an sè anyama Syafi'i. Masyarakat, Syafi'i dimma? Arowa Syafi'ina sapa? Arowa. Oh, Syafi'i dimma? Arowa Syafi'i Pak Samsul. Oh, Arab sangkèng bânnya'na orèng anyama Syafi'i. Poko'na molaè Syafi'i kèya, sampè' Syafi'i malènga sapè rowa bâdâ. Sangkèng bânnya'na. Apa sebab? Karna terro ollè barokana Imam Syafi'i nèka. Antara ollè barokana èngghi kan nyebbhut asmana orèng soleh, apa polè walina Allah, apa polè Imam Asy-Syafi'i. Anèka èpatoron rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr kaulâ sampèyan ollèya sèraman rahmatta Allah è arè samangkèn. Lah, Imam Syafi'i nèka sè maso' dâlem dhâbuna Nabi Isa alaihi shalatu wassalam, sè ètolès è bânnya' kètab. Apa dhâbuna Nabi Isa? "Man alima wa amila wa allama, fadzaka yud'a aziman fi malakutis sama." Apa dhâbuna Nabi Isa? Nabi Isa sè adhâbu nèka, "Man alima," sapa-sapa orèng sè ngajhi bân andi' èlmo, ngajhi malolo ta' bhâjheng ta' andi' èlmo. Ngajhi nèka bhuto abit, tulu, wa irsyadu ustadin wa tulu zamani, bhuto abit. Abit nèka abiddhâ sè èangghuy ajhâr. Abiddhâ sè èangghuy mutola'ah. Bânnè abiddhâ è pondhuk. Dhâddhi, mon bâ'na mondhuk ta' kèra dhâddhi bhuju' è pondhuk. Dhâddhi bhuju' è pondhuk. Tapè ta' ngajhi, arowa ta' anyama abit. Dhâddhi sè tèdung, sè ngopi, sè arowa ta' maso' bitongan jhâm, yâ. Èngghi, sè nyama abit, abiddhâ mutola'ah. Saarè 24 jhâm. Maso' madrasah 3 jhâm. Marè rowa molè dhâri madrasah è kamar, tèdung, aroko', ngakan, kajeddhing, ataè, mandi. Sampè' ka ghu-lagghu polè ka madrasah polè 3 jhâm, berarti mondhugghâ pèra' 3 jhâm. Dhâddhi tulu zamani bânnè taghâr dhâddhi bhuju' è pondhuk bânnè. Sing la abit è pondhuk, èlmo tadâ', molè tako', ta' molè. Ètanya'aghi, "Ma' ta' molè, Kè?" "Èkabhuto kèyaè." La bahasana nga' ghârowa. Anè kan bâgiyân sè ta' molè-molè kan èkabhuto kèyaè nèka nyamana. Arowa. Kan èngghi. Dhâddhi bhuto bâkto. Bâkto tulu zamani maksoddhâ bâkto ajhâr, bâkto ngajhi. Bâkto tèdung jhâ' bitong. Jhâ' bitong, mon tèdungnga èbitong ghi nyaman èngghi. Arowa. Para hadirin, para bu, sossa santrè. Kan èngghi bhuto bâkto, tapè bâkto sè èyessè'è kalabân ajhâr, ngajhi. Mon ta' ngajhi, ta' bisa. Sapa'a bhâi, la ilma illa biwasitati kitab. Tidak ada ilmu kecuali dengan cara ngajhi. Mon bâ'na ta' ngajhi, ta' andi' ilmu. Sapa, Bib? Sapa'a bhâi. Èngghi, sapa saja, ta' pandang bulu, sè ghâmbhâ' otabâ sè ghi' buru. Arowa, sapa'a bhâi. Mon Habib, Habib ta' ngajhi, ya gendheng, budhu. Bâ, tapè èhormat, èngghi èhormat ka gendheng karna ngormatta bânnè karna èlmona, tapè ngormatta karna toronanna Kanjeng Nabi. Jhâ' talèbât, jhâ' talèbât ngattas ghâllu, jhâ' talèbât mabâ ghâllu. Ngartè? Kan èngghi, oh, mon Habib gendheng, enjâ' engko' ta' ngormatta. Sala bâ'na. Bâ'na ngormat Habib bânnè karna pènterra, tapè karna kompoyya Kanjeng Nabi. Bâ'na sampèyan, ya, ngormat orèng towana. Apa sabâbbhâ? Karna orèng towa. Bânnè kèng karna èlmona. Dhâggi' salaman ka eppa'na molaè dhâri bâddhiyân nga' rèya. Ta' èsèyom. Ma' ta' èsèyom, Cong. Gendheng eppa' kaulâ. Ah, dhâddhi bâdâ panyabâ'ânna. Mangkèn nèka orèng nèka, kabudhâ'ân nèka èpoter, èpasalbut sanèka sehingga orèng ta' tao dâmma jalur rèya songghuna. Ngartè? Kan èngghi, ngormat ustad. Karna apa? Karna èlmona. Orèng sè andi' èlmo pangkatta tèngghi, dhâbuna Allah. Sampèyan ngormat ka ustad, bânnè kèng karna ustad rowa towa, bânnè kèng karna ustad rowa habib, bânnè karna èlmo. Dhâng-kadhâng ustadta angodâ'ân tèmbhâng morèdta. Kan èngghi morèdta atowa'an omorra, ustad lebbi muda. Dhâng-kadhâng è pondhuk rèya ketua kamar omorra lebbi ngodâ, ana' buwâ lebbi seppo. Ustad ngormat èlmona. Dhâggi' ka ustadta salaman nga' rèya. Oh, ta' èsèyom tanangnga ustadta, kan? Jhâ' atowa'an kaulâ, Bib. Bânnè kèng dhoplok tapè gendheng, ghi' tapè kaulâ nèka èngghi andi' kaè. Al Habib Ahmad bin Agil Ba'bud bâdâ è Banyuwangi nèka èholè di antara ucapan dalam ucapannya beliau sè artèna sè kennèng dhâddhi paneggu'ân, beliau adhâbu, "Bâdâ orèng towa, bâdâ orèng abit." Kan dhâri Bali. Asalla nèka Habib nèka dhâri Bali. Ada orang tua, ada orang lama. Artèna bârâmma? Orèng towa tapè budhu arowa orèng lama. Ngodâ alèm arowa orèng towa. Mangkana beliau mon bâdâ kompoy nèka mondhuk, kompoyya nèka mondhuk, pas andi' èlmo, bâdâ acara soro toju' è adâ'. "Maju, duduk sini." "Anu, Bib, masih muda." "Bukan, kau orang tua. Muda tapè andi' èlmo, orang tua. Engko' rèya omor towa tapè ta' andi' èlmo. Engko' rèya orèng abit, bânnè orèng towa." Artèna odi' abit è dhunnya, ta' towa-towa, kan. Arowa. Dhâddhi, apa sagi bâdâ panyabâ'ânna. Kan èngghi, bâ'ân santrè, ya. Saporana kaulâ ta' abhâsa ka bâ'ân rèya andi' lora. Lora mon ta' ngajhi, gendheng. Kan èngghi, oh, polana lora mon tomo pènter. Ghi' pagghun budhu, mon lora ta' ngajhi, jhâ' angka'è kètab. Bârâmma? Angka'è nasè'. Habib budhu, jhâ' angka'è kètab, angka'è nasè'. Èngghi lora budhu. Èngghi, ta' ngajhi ya gendheng. Pas bârâmma, pas ngoca', "Ya, ampo bâdâ santrè nèka sè korang ajhâr." Aromasa pènter, è pondhuk, maca kètab pènter, kan èngghi pas ngoca', "Ya, tèka' lora mon gendheng enjâ' engko' ya." Kaka' lora mon budhu, enjâ', mon ko' enjâ' ngormat apa jâ' budhu rowa. Lah, bâ'na ngormat lora kan bânnè kèng polana pènterra, karna pottrana ghuru. Kan arowa, karna pottrana ghuru. Kaka' budhu, pagghun hormat, bânnè ngormat karana èlmona, ngormat karana abana, arèya pottrana ghuru. Paham? Arowa. Tapè mon ta' ngajhi ghi' pagghun budhu. Bânnè ta' èhormat. Èhormat karna pottrana ghuru. Habib budhu, èhormat karna kompoyya, kompoyya Kanjeng Nabi. Èlmo ghi' pagghun budhu, ta' ngajhi. Sapa'a bhâi, sapa'a bhâi, la ilma illa biwasitati kitab. Yâ, mon èlmo ladunni, Bib. Nah, rowa. Mon èlmo ladun, dimma? Jhâ' pèra' bâdâ oca', tadâ' wujud èlmo ladunni nèka. Kan nèka èlmo ladunni. Èlmo ladunni nèka bânnè pas ta' ngajhi, wah, sakareppa dhibi' la mahèlap rowa bânnè. Ngajhi, cuman daya serap dan daya ingat di atas kapasitas manusia pada biasanya. Arowa nyamana ladunni. Mokka' paham, mokka' paham, mokka' paham. Kan bâ'-abâ'na bâli', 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 pagghun ta' paham. Arowa, dâri attas ka bâbâ, apa polè dâri bâbâ ka attas. Apa sebab? Yâ rowa, dhâbuna Imam Asy-Syafi'i, "Sa'altu Waqi'in," berapa? "Sa'altu ila Waqi'in su'a hifdhi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi, wa akhbarani bi annal ilma nurun, wa nurullahi la yuhda li'asi." Kan kadhâng-kadhâng. Dimma sè lebbi semma' ka Pangèran, yâ lebbi paham ka èlmo. Dimma sè lebbi jhâu dâri maksiat, yâ lebbi cekka' èlmona. Imam Syafi'i yang sudah hafal Al-Qur'an pada usia 4 tahun, Imam Syafi'i mator ka ghuruna, "Bebbel abdhina nèka, Ghuru, bebbel." Bebbel, tao bebbel, Pak? Apa Madhurâna? Yâ, bebbel ta' ghâmpang nyangkè', padahal omor 4 taon ampon apal Qur'an, ghi' aromasa bebbel. Lah, mon sè 40 taon ta' apal apa sakalè, apa nyamana, Mas? Dhâbuna ghuruna, "Jhâ' bânnya'-bânnya' maksiat dengan penjabaran maksiat secara umum." Maksiat apa bhâi, kan, arowa. Pon. Berilmu, ya, tidak mungkin ada ilmu illa biwasitati kitab, kecuali kalabân ajhâr. Wala wilayata illa biwasitati mihrab, tadâ' pangkat kawalian angèng ibadah. Wala matara illa biwasitati sahab, padâna ta' kèra bâdâ ojhân terros, angèng kalabân ondhem sè rajâ, petteng buru bisa terros. Arowa, alima. Terros bârâmma, wa amila, dan mengamalkan ilmunya. Ngamallaghi apa sè èkaollè, èamallaghi. Kan èngghi, bo, ta' bisa pas nang-tennang, pas mo-temmo dhâddhi wali, ngabbher, ta' bisa. Tèdung, aroko', ngakan. Kan èngghi. Soro tangè. Atangè rowa bânnè ta' tèdung molaè maghrib, bânnè. Atangè sè dârâjhâddhâ tèngghi rowa man-nyamanna tèdung jâgâ. Jadi melawan nafso tèdung, man-nyamanna tèdung jâgâ, arowa atangè nyamana. Mon atangè molaè maghrib sampè' ka sobbhu, bhâbhuru rowa nyamana. Bhâbhuru kan tangè. Tangè sampè' ka sobbhu. Bâktona orèng jâgâ tèdung, bâktona orèng tèdung jâgâ. Bâktona kanca tèdung, mella' ngopi. Bâktona orèng mella', ngèdhâ. Ngètek jâgâ kellas, ngèdhâ. Jâ' dhunnya èlik-bâlik. Soro jâgâ tèdung. È pesantren rowa lambâ' kaulâ mondhuk ghi' ngopi, pon. Ca-kanca nèka ngopi. Kol 2 monyè masjid, "Tayaqqadhu." Sokaraja. Bâdâ sè maca kol 2, wis, istiwa, monyè, pon. "Tayaqqadhu ya niyam." Apa tayaqqadhu? Artèna tayaqqadhu apa? Jâgâ bâ'na kabbhi. Yaqadhah, kan bangun. Tayaqqadhu, ayo padâ jâgâ kabbhi. Monyè masjid terros, santrè maca, "Tayaqqadhu, tayaqqadhu ya niyam, qad hazamal fajru junudadz dhalam." Sudah mengalahkan terbitnya fajar daripada tentara-tentara kegelapan. Artèna, marè la petteng, cokop malemma, jâgâ satèya. Tayaqqadhu soro jâgâ. Mon sè ngopi bân roko'na, tayaqqadhu la kana', ayo tèdung. Soro jâgâ itu. Kan bârâmma karebbhâ. Soro jâgâ, tapè ayo, arowa jhâmma santrè kalau mondhuk, tayaqqadhu, tayaqqadhu la, ayo tèdung. Tèdung. Akhèrra sobhuna ta' kèthas. Jhâ' tayaqqadhu buru jâgâ. Soro jâgâ tèdung. Soro tèdung. La rowa, èlap rowa nyamana. Ta' bisa. Dhâbuna As-Sayyidil Imam Profesor Doktor Muhammad Alawi bin Abbas Al-Maliki, nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi, wa rahimallahu rahmatan abrar. Apa dhâbuna? "Ad-dunya ma hi mizah. Ad-dunya ma hiya mizah." Dhunnya rèya bânnè kennengnganna kaangghuy aghâjâ', bânnè kennengnganna maènan. Serius hidup ini. Kita lihat bagaimana keseriusan para ulama, para aulia, para habaib menghadapi kehidupan. Jhâ' kaghâjâ', kè. Odi' rèya serius, sè haè-haè dâ' lao' dâ' dâjâ. Kan èngghi, mondhuk ibadah ta' ibadah, ajhâr ta' ajhâr, aghâjâ'. Ambu bhâi, ngarè' lebbi nyaman. Jelas ollèna sapèna sajân mondhuk. Ta' ngajhi, ta' bârâmma. Dhâddhi santrè makmur Pancasila. Santrè makmur bârâmma, mama'na èjemmor, ana'na toju' asèla èpondhungakan, aroko'. Eppa'na jâ-ngajâ, Ka', mèsel, mèsel jâ-ngajâ. Ana' Gudang Garam Surya. Mon ta' Surya, ta' èserghu' bân colo'na. Kan aghârowa. Ara. Dhâddhi, ta' adhângakan. Pajhât sanèka, tarètan. Santrè nèka, ngakanna santrè nèka angghânna bânnè kennyang. Angghânna èabi. Ma' tao, Bib, jhâ' kaulâ santrè, kaulâ mondhuk abellâsân taon. Dhâddhi, bâtessa santrè nèka ngakan, bâtessa rowa bânnè kennyang, èabi. Èdingngaghi, Pa'. Carèta kaulâ nèka. Kaulâ mondhuk è Sokaraja. Almarhum abah kaulâ, Habib Abdullah rahimahullah rahmatan abrar. Nah, nèka usaha orèng towa ngghi, orèng towa nèka bârâmma mon terro andi' ana' sè andi' èlmo barokah nèka sakonè'na. Abah nèka mon ngèrèm kabânnya'an arè Ahad. Apa sebab? Karena abah nèka ngajhâr è Al-Khairiyah. È Banyuwangi, ngajhâr Al-Khairiyah. Dhâddhi, mon Ahad kan libur, Al-Khairiyah Banyuwangi bisa ka Sokaraja. Ngèrèm nèka, pagi mangkat pon. Mangkat dâri Banyuwangi. Ta' andi' mobil. Sè andi' mobil nèka kaulâ. Ollè barokana du'ana orèng towa, du'ana guru, mangkèn bhândhâna pon andi' mobil kènè' èngghi lèng-lèng dâ' lao' dâ' dâjâ. Almarhum abah ta' andi' mobil. Ta' andi' mobil abah nèka. Dhâddhi mon ngèrèm nompa' bis, ngèrèm. Mon ngèrèm anu, kènè' èngghi. Ummi kaulâ nèka, padâna bân pangalamanna sampèyan wali santrè sè andi' ana' èbâddhiyân. Kan èngghi ummi nèka malem kol 2, kol satengnga 3 jâgâ pon, mon bâktona ngèrèm. Jâgâ kol 2 jâgâ pon. Karena nasè' nèka, kan èngghi, nasè' nèka mon èmassa' maghrib tarè sore, pas kalagghuwânna èsambi ka Sokaraja, tako' bâruy. Dhâddhi èbundu' dâun, ètowa polè, ca'na santrè ghulungan. Kan èngghi. Bân-bâsaan nèka paham pon ka ghulungan. Kan èngghi, karena sè bânnya' èbundu' dâun, èghulung padâ nebbhân rowa, pas ètowa malè ta' bâu. Ghi padâna berkatan, pon. Berkatan bâddhiyân. Anèka bân binè', anè dâlem èmassa' molaè ghellâ' sobbhu, kan èngghi. Ghellâ' sobbhu, rowa massa', pon emmina massa', kabbhi massa', èbâddhâi, bâddhâ rowa, kerèsèk mèra biyasana kaangghuy Habib kan nga' rowa. Sè rajâ, biyasana rowa pas èsabâ', kol 9 pon èsabâ', mangkèn ampon kol 10, 10.30 Habib molè. Ta' langsung molè, ghi' pangajiyân polè. Kan èngghi, molè dâpa' Banyuwangi malem. Malem masa' langsung ngakan, karo tengnga malem, ghi' tèdung. Ghu-lagghu èbukka' berkatan bâddhiyân. Lènthat pon, Pak Ustad. Bhângguwân nèka, bâdâna kaulâ acaca nèka. Lènthat nèka kan, sè nyama mie nèka pon bâu kento'. Laèn ta' nèng kakan. Iyâ, sak ro bân kaulâ. Ta' nèng asak bhâkal kabbhi man-èman. Kan èngghi. Mangkana, bâddhiyân nèka mon ngonjhâng mubalig dâri luar kota, jhâ' bherri' berkatan massa', bâru ta' èkakan kèya. Bârâmma, Bib? Ghi matana. Ghi matana. Bânnè pèssè enten, bânnè pèssè ghi beras satengnga kintal, ngaro nyamana. Apa ghulâ 20 kilo ta? Mènnya' 5 literan duwâ'ân. Insyaallah katellasan ta' lèntat ghânèka. Kan ngaro. Lah, bânnè. Pengalaman kaulâ malè tao sampèyan. Malè paham, ra. Ya bânnè bâddhiyân, malolo ya. Dimma Tamanan, dâggi' dimma Jambesari, mon aberri' berkatan nga' rowa carana, kan. Nèka kan panitia-panitia kabbhi nèka. Mengo', Manglè, Pujer. Dhâddhi mon aberri' berkatan, anyamanan mata, ghi mon tegghun massa', ghi kodhu narèma, lèntat ta' èkakan, kodhu narèma. Arowa. Ghi mora jâ, Bib. Beras rèpot. Ghi sè atè pèsan, ta' apa-apa. Règhâi bârâmpa, ngarowa. Ghi ka Habib. Ngobângè dhibi', Bib, berkatta è Banyuwangi, nyaman. Arowa. Dhâddhi, arèya bâdâ kèyaè sapa marè kaulâ? Oh, bâdâ rabu, mon. Mon, ngèdingngaghi, ten sakejjhâ' aghi' marè nèka kaulâ bâdâ jenazah è Bândâbâsa. Ampon. Molaè malem, kan? Ummi nèka sè atana' kol 2 pon aghâbây ghulungan, aghurèng jhuko' ajâm sampè' sobbhu. Sobbhu, èbâdâi kardus, du kardus. Du kardus, sèttong kaulâ, sèttong alè' kaulâ, Jawad, sè ngocol malemma. Arowa. Alè' kaulâ, tapè ghi' pagghun amennangan dhiyâ, sèttong kaulâ, aghântengan. Bân diketahui panitia, kaulâ bân Habib Jawad kodhu alarangan kaulâ, kan, nga' ghâllu. Mon padâ, cangkolang rowa nèser, kan, kan. Apa nyamana, kardus duwâ'ân, sambi bân almarhum Abah nompa' lin. Dâri Bungkol ta' jhâu ka terminal, nompa' lin ka terminal. Dâri terminal, buru nompa' bis ka Sokaraja. Nyambi wong Tarosong nèka carèta. Èngghi wong Tarosong nyambi kardus duwâ'ân ampon. Ya, usia beliau ketika itu sekitar para' sabidhâk. Nyambi. Nèka. Arè ghânèka, dâpa' Sokaraja nompa' becak ghi' dâ-dâjâ kan èngghi. Toron becak kan ta' ollè maso', toron dâri masjid, jhâlân ka asrama nyambi kardus. Dâpa' asrama, kaulâ asalaman, dhâbuna, "Bâ' ini, Na', dâri uminya." Kanca kamar è dâlem, kaulâ è dâlem, nong-nong kabbhi. Kan sopan, mon bâkto bânnè bâktona ngakan, sopan sadhâjâ. Salaman ka Habib, ka Abah. Dhâbuna Abah, "Bârâmma?" "Èngghi, Bib, Kampung Tua, Bib." Lah, ding la kardus èbukka', mulai menampakkan taringnya. Mulai nyengngèr, ya. Ya, tolè, ya, tolè. Dhâbuna almarhum Abah, "Ayo, anu, dhâ'âr pon, bintara." Abah nèka ka santrè abhâsa, èngghi. Dhâ'âr, bintara, dhâ'âr. Mulai nyerbus, ya. Du kardus, wut, 5 mennit. Padâna makanè lèlè rowa. Ya, bâ'na rowa, Cong, padâna bâ'na haè-haè, bâ'na. 5 mennit karè dâunna bân kardussa, ya. Abah nèngghu, ollè enga' dhâbuna beliau almarhum, almarhum Abah nèngghu, nèngghu ghulungan pon karè kardussa. Aghudhât ka kaulâ. Ummina molaè kol 2 sè atana' rowa. È dhiyâ 5 mennit obus. Tapè dinah la jhâ' nyamana terro andi' ana' ngajhi. Kan èngghi arowa, karna santrè rowa ca'na kaulâ ghellâ'. Ngakanna angghânna bânnè angghân kennyang, tapè angghân iyâ. Maksud bânnè, oh, berarti santrèna ngakanna bânnya'. Sala sampèyan. Sala, us berarti santrè ngakanna, oca'na sapa? Kaulâ mondhuk, korang ngakan. Oca'na Habib angghânna èabi' artèna tekka' tabu' lapar, mon la nasè' èabi' nengen, nengen. Kan èngghi. Santrè rowa tabu' ghi' lapar, nasè' èabi' neng-enneng. Laèn mon sampèyan sè bâdâ è bungkona. Kan èngghi tabu' ghi' lapar, ngèmbu kan ngarowa. Mon santrè apa sè èkasèmbuwâ? Èngghi kaulâ mellè. Apa, dhâggi' bâ'na marèna merrè bâ'na jago apa ghâllu la. Angghânna iyâ, bilâ kaulâ nèka ghu-lagghu nèka è Sokaraja, mellè nasè' è ghâr-paghâr wae, tatangghâ ajuwâl nasè' ghu-lagghu ngangghuy mèja, 200 rupiah bâkto ghânèka. Sakonè' sabuntu' kènè' 200 rupiah ngakan. Nèka nasè' èabi' ta' èghâressa, Ka', nyelkèt pèra'. Bi' mabuk molaè sobbhu abhâjâng, ngajhi, setoran apalan. Èberri' nasè' 200 rupiah, nyelkèt è dhiyâ, dâ. Lapar, Bib, ghi lapar, tapè jhâ' nyanyamana ampon èabi', ghi neng-enneng. Tadâ' neng-enneng. Pèra' kaangghuy maèrang lapar, koranna rowa èbâca bân kaulâ. Koranna nasè' rowa èbâca. Padahal koran mon ollè 10 taon, dhâggi' bâca bhâi, mon kaangghuy maèrang lapar. Dhâggi' mon èabi' bâca'anna, anu, mon ta' patè loppa, ta' patè enga' ka laparra, kaduwâ ngènom bânnya' rowa. Karna angghânna bânnè kennyang, tapè angghân èabi' tekka' ta' kennyang. Neng-enneng. Tapè tekka' kennyang mon ta' èabi', manjheng alonca' sè. Èssè'è polè. Arowa. Tapè sè ollèya bânnya' arowa rang-rang mon ta' kèng bâdâ kèrèman ghi enten. Rè-sarèna ghi ta' kennyang tapè èabi'. Mon la kennyang tapè ta' èabi', alonca'. Aobâ soko sè kanan, oh, sè kacèr. Sampè' èabi'. Arapa èman, karna lagghuna ta' kèra nemmo padâna rowa polè. Arowa. On. Aèngghi. Bârâmma "Kul aklal jimal wa'mal amalar rijal." Ada. Adhâbuna, "Kul aklal jimal." Ngakana bâ'na ta' apa-apa, padâna ngakana onta. "Kul aklal jimal." Ngakana bâ'na tekka' padâna ngakana onta, ta' apa-apa. Onta rowa kan nyèmpen. Anè ghi. Onta rowa mon ngakan bânnya', mon ngènom bânnya', nyèmpen. Nyèmpen untuk persiapan di masa yang akan datang, kan. Dhâddhi, marapa mangkana Allah aghâbây è padang pasir rowa, apa namanya, kèban sè anyama onta? Karna onta nèka mon ngènom nèka sadrim rowa èabi'. Èsèmpen, tapè tekka' ta' ngènom sampè' sabulân dalam perjalanan, onta pagghun kowat. Yâ, padâna bâ'na rowa kan mon ta' èabi' nasè'na ca'-lonca' nyèmpen. Lagghuna ghi pagghun ngakan lagghuna. Dâ' emma bib sè èsèmpen, aro sè èsajrukong rowa apa? "Kul aklal jimal." Ngakana bâ'na padâna onta ta' apa-apa. Tapè sènga', yâ, beribadahlah, berkaryalah, bekerjalah, amalar rijal, padâna kerja dan karyanya orang-orang yang sudah hebat. Bânnè ghun ngakan kowat, tapè tèdung. Ngakan kowat ta' apa-apa, ngajhi kowat, belajar kowat, mutola'ah kowat, muhafadzah kowat. Bagus ngarowa. Ngakan bânnya' ta' apa-apa. Anè ghi ngakan bânnya' ta', akhèrra mon ta' ngakan powasa, lemmes. Neng-enneng sanèka. Asèla, èpo kabdhuna langghâr sanèka. Arowa molèna dhâddhi dhukon biyasana sè ngarowa. Ngakan pabânnya', ngajhi pabhâjheng. Kan ngarowa, kaulâ maca sejarah. Kan èngghi, maca sejarah. Yâ ta' riyadhah, bârâmma riyadhana santrè? Riyadhana santrè ajhâr, riyadhana santrè apalan, riyadhana santrè nèka ibadah. Kan èngghi, ngakan, almarhum Abah adhâbu, "Ngakan, Cong, ngakan pakennyang ta' apa-apa. Sè pentèng ajhâr pabhâghus. Ta' osa puasa-puasa, bân. Engko' bi' orèng towana sè mowasaè, bân." Almarhum Abah adhâbu sanèka, "Engko' sè apowasa, yâ, engko' sè tanggung jawab du'a bân Pangèran. Bâ'na ngakan pakennyang è pondhuk. Ajhâr pabhâjheng. Sènga'." Almarhum Abah nèka mon masè enga' ka kaulâ, ta' osa puasa-puasa. Dhâggi' mon puasa bâ'na lemmes, akhèrra sekolah kelas tèdung, apalan ta' apalan, ollèna katon ngakan. Riyadhana, riyadhah dalam bentuk belajar, ngajhi, mutola'ah. Dhâddhi santrè kodhu ngarowa. Mon ngakan terro alim, ghi ta' bisa. Salah satunya kan èngghi. Kaulâ maca sejarah para ulama, sejarah para aulia, riyadhah, begini, puasa, begini, begini. Akhèrra kaulâ, ma' tadâ' yâ ngakan bânnya' tapè walina Allah. Sè bâdâ kan walina Allah Imam Riyadh, anu, Imam Nawawi, ta' ngakan angèng, bukana korma tello'an, saorra korma tello'an. Anè ghi, Imam Riyadh, sadhâlem sabbhân arè ghun pèra' ngakan sèttong jhuko'. Ta' endâ' pas tempe bân tahu ta' ollè, tempe-tempe malolo. Tahu-tahu malolo. Imam Riyadh, riyadhana begini, dengan begini, begini tello' ompa'an ghu-lagghu. Pèkkèr untuk kaulâ sè lebur ngakan nèka kan, remma rèya. Kabbhi kodhu lapar, kabbhi kodhu lapar. Kaulâ nyarè bârâmma sè kennyang, ngakan bânnya', tapè dhâddhi wali. Aro bâk berrâ', tadâ' èngghi. Mon sè apowasa dhâddhi wali, bânnya', bânnya' lambâna. Ngakan dhâddhi wali. Ternyata bâdâ Al-Habibil Imam bârâmma Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi, Shahibus Syi'ib, sè bâdâ è Hadramut. Aro mon soro ngakan dhujân, tarètan. Wuh, topo, mellak, bahasa kancana, mellak pangakanna. Ghâruwa èdhâbuwâghi, mon karè adhâ'âr korma, kan makanan pokok korma. Mon karè adhâ'âr korma, nèka dhâ'âr korma, terros ta' bu-ambu, sakarong, du karong. Bânnè pèrèngan, karongan. Sampè' sakèng bânnya'na adhâ'âr, sampè' tanangnga nèka, soko nèka kabhendhem bighina korma. Aduh, bisa sampèyan bayangkan, mon karè kasokan adhâ'âr korma, ta' kadhâ'âr buwâng bighina terros. Anèka sampè' sokona kabhendhem bighina, berarti sabârâmpa adhâ'âr kormana? Mon pèra' sakarong ta' kabhendhem, ya. Mon pèra' sakarong palèng bighina bâbâ. Anèka sampè' sokona nèka kabhendhem bighina korma. Sakèng arèya cocok rèya. Kennèng tèro, sè kaulâ arèya kennèng tèro. Dhâddhi nyambu du pèrèng, tello pèrèng ta' apa-apa. La è bâbâna coma bâdâ keterangan sakonè', marè ngakan sampè' sokona kabhendhem bighina korma, abhâjâng marè rowa sabânnya'na raka'atta bighina korma sè bâdâ è sokona rowa. La rèya sè ta' nyaman. Ha, rèya sè ta' nyaman. Dhâddhi ngakan bânnya' sampè' ta' sokona kabhendhem bighina korma, marè rowa asolat sabânnya'na bighi sè abhendhem sokona. Ghi pas abitan solat, tatèmbhâng ngakanna kan èngghi, po. Mon pas soro ngakan tello pèrèng, pas solat sabânnya' butèrra nasè' sè tello pèrèng rowa, ghi ta'. Burung sè ngakanan, oh, ta' nyaman, Dek. Pèra' dâ'-adâ'na nyaman, di-budina ta' nyaman. Lo pas nyarè kaulâ nèka sè ngakan malolo, tapè dhâddhi wali, ta' osa bhâjâng, pon. Tarètan bhâjâng biyasa bhâi. Ngakan, ta' nemmo sampè' samangkèn. La wilayata illa biwasitati mihrab, orèng rowa ta' bisa dhâddhi wali angèng kalabân, ta' bisa dhâddhi alèm angèng kalabân ngajhi. Padâna orèng ta' bisa, padâna ojhân ta' bisa ojhân dherres angèng kalabân ondhem sè pettong sowan, kan nga' ghâruwa. Alima, amila, ngamallaghi èlmona. Sabârâmpa, ya sabârâmpa ollèna. Bân mondhuk sabârâmpa ollèna, ya rowa amallaghi. Fa'mal walau bil usyri kaz zakati, takhruj bi nuril ilmi min zulumati. Al-Imam Ibnu Ruslan, utawi Ibnu Arsalan dalam Alfiyah Zubad. Fa'mal walau bil usyri, amallaghi tekka' sakonè'. Ollè 10, amallaghi sèttong. Takhruj binuril ilmi, bâ'na bhâkal kalowar kalabân dâmar èlmo sè sèttong rowa. Andi' 10 èlmo, amallaghi sèttong bhâi. Kalabân dâmar sè sèttong nèka, bâ'na bisa kalowar dâri kennengngan sè petteng, kaodi'ân sè petteng. Karna èlmo nèka dâmar. Al-ilmu nur, èlmo rowa dâmar. Èyangghuy apa mondhuk? Èyangghuy apa ngajhi? Nyarè dâmarra odi'. Kan èngghi nyarè dâmarra odi'. Mon bâdâ orèng ta' èpamondhuk, Pa', pottrana, Pa'. Wah, bhunten, Bib, ta' èpadhâddhiyâ kèyaè. Arowa kona, pon tarètan. Arowa pamikiran jhâman lambâ', jhâman kona. Jhâman kona bâdâ, "Oh, ta' mondhuk, jhâ', ta' èpadhâddhiyâ kèyaè, jhâ'." Arowa pamikiran kona. Mon jhâman now, ta' bisa mèkkèr ngarowa, sala. Mondhuk rowa ta' kodhu dhâddhi kèyaè. Lha, mon kabbhi rèya rammè santrè dhâddhi kèyaè kabbhi, ya. Pidato kabbhi. Sapa sè ngèdingngaghi, ya? Hah? Mon kabbhi pidato, kabbhi mènta mik, kabbhi toju'a korsè è attas, ghi' rempa'. Kan èngghi. Mon kabbhi pidato, kabbhi dhâddhi kèyaè. Kèyaèna cokop sèttong kaulâ. Mon samangkèn nèka, kaulâ kèyaèna, sampèyan sè ngèdingngaghi. Kan nyaman korsèna sèttong. Berkatta dâggi' sè rajâ sèttong. Kan kèyaèna kabbhi mènta berkat rajâ ghi. Ya abi' tè tan pèssèna pondhuk kan èngghi. Arowa. Mondhuk rowa ta' kodhu dhâddhi kèyaè. Mon dhâddhi kèyaè kabbhi rosak. È kampong bâdâ kèyaè empa' bhâi atokar sèttong bân sè laènna, padahal pa'-empa' pèra' sè dhâddhi kèyaè. Tokar langghâr bârâ' bân langghâr tèmor. Kan èngghi pèra' pa'-empa', apa polè pas 10 kèyaèna, apa ta' perrang sakampong, tarètan? Oleh segi masyarakat nèka mondhuk, sè masa dâlem sèttong kampong, sè mondhuk kabâddhiyân 10, sè dhâddhi kèyaè pa'-empa'. Pèra' pa'-empa' pon dhâddhi tokar langghâr bârâ' langghâr tèmor. Kan èngghi, apa polè pas 10 dhâddhi kèyaè kabbhi, perrang. Kan èngghi, mon dhâddhi, oh, ta' èpadhâddhiyâ kèyaè, sè ta' kodhu dhâddhi kèyaè. Dhâddhi kèyaè. Dhâddhi napa, Beb? Dhâddhi apa'a bhâi, sè penting andi' dhâ-, kan karè nga' rowa. Menjadi berprofesi sebagai apa? Sekarang pesantren-pesantren nyarè sakola'an apa bâ'na mondhuk, ha? Fakultas Perikanan è pondhuk bâdâ. Oh, maksoddhâ bân kèyaè soro dhâddhi kèyaèna jhuko' nga' rowa. Ghi bhunten, soro alako majâng. Ahli perikanan, Fakultas Pertanian. Bâdâ è pesantren. Oh, Akademi Kebidanan. Bâdâ. Maksoddhâ bârâmma? Oh, mon bâdâ orèng ngandung mara lahèrra èpidatoè, "Assalamualaikum." Iyâ, enjâ', soro dhâddhi bidan. Kan èngghi, Fakultas Ekonomi. Bâdâ. Soro bârâmma? Soro pidato è pasar. Bânnè, soro dhâddhi ekonom, soro dhâddhi konglomerat. Ta' apa-apa. Sè penting andi' dhâmar. Kan nga' dhâddhi mondhuk nyarè apa? Nyarè dhâmarra odi'. Karna odi' mon ta' èdhâmarè kalabân ilmu akan tersesat. Di dalam segi apapun saja. Dhâddhi, dhâddhiyâ dokter, dhâddhiyâ presiden, Beb, ta' apa-apa. Sè penting andi' dhâmar. Memang yang kita inginkan seperti itu, kan? Bârâmma Indonesia nèka andi' presiden, presidenna sè ngartè aghâma, punya cahaya keilmuan, sehingga mimpin kalabân cara sè bhender, kebijakan-kebijakannya benar, sesuai dengan kebenaran, ta' korupsi, kan èngghi ta' lècèkan. Andi' presiden sè bhâghus, oh, anèka, Beb, dhâddhi menteri bhâghus, sè èsarè pajhât menteri sè apal Qur'an, menteri sè ngartè ka aghâma, dhâddhi abâ'na tugas mengemban amanat dengan baik, bhâghus, ta' apa-apa. Oh, mondhuk molè dhâddhi orèng soghi, ta' apa-apa, jhât sè èsarè orèng soghi sè andi' dhâmar, sehingga kalabân kasoghiyânna nyambi manfaat ka masyarakatta. Adhâghâng-adhâghâng kalabân cara bhâghus, sè bhâghus èkabâlâ bhâghus, èjhuwâl kalabân règhâna, sè jhubâ' èkabâlâ jhubâ' sesuai dengan règhâna. Kan èngghi, bitonganna ghenna bârâmpa, bitonganna bârâmpa zakatta, sè èsarè pajhât sè nga' rowa. Oh, atanè, Beb, ta' apa-apa. Atanè sè adhâmar. Artèna bârâmma? Tao panèn sarèya'an, èbitong sarèya kilo, sarèya kintal. Zakatta nga' rèya, mon èsèram kalabân aèng secara langsung dâri songay, mon mellè aèngnga sarèya bitonganna, zakatta arowa sè èsarè jhât sè nga' rowa. Masa' kabbhi kodhu nèngghu' kètab kodhu dhâddhi kèyaè? Bhunten. Tojjhuwân odi' nèka napa sè? Bâdâ adzan, wah, "Hayya 'alal falah." Dhâddhi orèng sè ontong dalam profesinya masing-masing. Lha sè rèpot nèka pas ta' andi' dhâmar, ta' mondhuk, ta' ngartè aghâma, dhâddhi presiden, presidenna petteng, akhèrra korupsi, akhèrra karebbhâ dhibi', kebijakannya tidak pro kepada rakyat. Dhâddhi menteri ta' andi' dhâmar aghâma. Penyelewengan dana, sè bâdâ ro kan nga' rowa. Mon pènter ta' kakorangan kapènterran, mereka sudah duduk sesuai dengan ahlinya masing-masing. Tapè tadâ' dhâmarra, dhâddhi keahliannya bukan untuk ke jalan yang benar, tapi keahliannya untuk ke jalan yang tidak benar. Soghi bhâi bhâghus, santrè soghi, jhât rowa sè èsarè. Kan nga' rowa. Nyabis ka kèyaè atosan èbu, kandel, bhâghus. Dhâddhi pondhuk maju, kan nga' rowa. Malarat. Hah? Landhu'. Nyaka'. Kan èngghi. Lakona ngarè'. Cabis pèssè 5.000 lotho', bhunten malarat rèya. Mètongnga nèka mon cabisan tello karong, tarètan. Mètong taghâr kol 12 malem, tapè jhâ' 2.000-an. Ollè bârâmpa? 700.000 ka'dinto kèya. Sè èbitong molaè ghellâ' ro, èngghi ma' ollè sakonè'. 2.000-an ka'dinto kèya. Kan Kan sè andi' toko rajâ, tapè andi' dâmar, bagus. Oh, andi' toko rajâ, pickup tello'an toko rajâ, tapè ta' adâmar aghâma, akhèrra nèpo dâlem dhâghângnga. Kan èngghi, jhâ' la soghi ghi' tèmbhângan èkorangè. Mètong zakat ta' tao. Kan èngghi, akhèrra ta' azakat. La dhing pon usahana rajâ, ta' andi' dâmar, mokka' usaha baru. Dari usaha perdagangan, melebarkan sayap, membuka usaha peternakan. Peternakan apa? Pèssè. Akhèrra ajhi soghi andi' toko sambi bânnya' è masyarakat ngarowa. Soghi ajhi, asalla mokka' toko ta' mabudhu. Tokona ghârus, pèssèna bânnya', bâdâ orèng ngènjhâm, yâ. Iyâ la, ta' apa-apa, tapè asèlèng ko', mon ngènjhâm 10, abâli 12, akhèrra arowa mon ta' adâmar, ngarè' sakalè, Ka'. Ngarè' sakalè, mon adâmar, bagus. Samangkèn di masyarakat dhâng-kadhâng andi' pamèkkèran sanèka, "Huh, nèser, yâ, mondhuk è bâddhiyân taghâr 7 taon. Orèng towana sè abiayaè taghâr ajhuwâl sapè. Ah, lè-molèna yâ ngarè'." Bu arapa? Bânnya' orèng menyangka mondhuk pas ngarè' ro ta' berhasil. Hah? Bânnya' ghulâ masyarakat suara-suara nèka, "Oh, lè mondhuk ka sapè, pataonan, Beb, lè-molèna ghi' ngarè', Beb." Ta' apa-apa jhâ' ngarè' rowa halal. Sè penting ngarè' tapè andi' saporana, saporana, kaulâ. Kaulâ nèka ghi, Jawad alè' kaulâ. Nèka ngajhi lambâ', ngajhi ka sapa ghuru kaulâ? Tokang ngarè'. Apa? Ghuru kaulâ nèka ngarè', tapè andi' dâmar, mondhuk. Ghu-lagghu, kol 7 ka madrasah, ghuru kaulâ nèka ngajhâr asepèda pancatan ka madrasah. Kol 10 molè. Istirahat, bâdâ orèng mènta cokor, ècokor, karna tokang bisa nyokor. Bherri' 200 rupiah, 300 rupiah bâkto ghânèka. Marè dhuhur ngarè'. Asar dâteng, 3:30 dâteng. Kegiatanna ro, 3:30 dâteng, mandi-mandi, asarongan, akalambhi, asolat asar, morok ana'na tatangghâ, nè' binè', nè' kènè', èajhâri alèbât. Ta' maghrib, binè' molè, lakè' maso', sapa ghi kaulâ, ghi Jawad, bân sè laèn, ca-kanca sè laèn. Ngarè', sapa ngoca' rogi mon ngarowa? Mondhuk sataonan, molèna ngarè' rogi. Ngarè' sè adâmar. Ghi parkara ma'isyah ka sapa abâ'na ngarè', tinggal pon ngarè', tapè andi' dâmar. Ngarè' kalakowanna, tapè ikut mencerdaskan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân morok alèbât, ta' ngarè' sapa? Hah? Anèng. Tapè bânnè pas kabbhi ngarè', yâ, abi' rebbhâna mon kabbhi ngarè'. Sabâddhiyân ngarè' kabbhi. Ghi bhunten, sesuai jalani, sesuai jalan hidupnya masing-masing. Kan èngghi, mon ngarè' nèka adâmar, bhâghus. Lah, mon ngarè' ta' adâmar, rowa sè rèpot, marè maghrib ghi' aghonjheng rebbhâ. Kan èngghi, mata jhâ' kaulâ nèka rè-sarè kan ter-moter bâdâ è dhiyâ, to. Kaulâ nèka rè-sarè ghi' kanja pon, Tamanan, Jambesari, Pujer, Mengo'. Dimma jhâ' sabbhân arè. Dhâng-kadhâng kaulâ mangkat pangajiân marè maghrib, ghi' salèpan bân orèng kanja aghonjheng rebbhâ. Dhâmi marojun. Bu ngarè' è dimma ma' taghâr malem. Sapèna pon tèdung, jhârâghânna ghi' mèkol dhâmi. Aro nyamana ngarè' sè ta' adâmar. Lah, ustad, ustad kan alako ka kabbhi nèka, tarètan. Oi, sanggu soghâ' bân sampèyan nèka bânnya' pèssèna, ta' ètemmo kèya. Èngghi, mangkana sampèyan kodhu tao, kaulâ segghut ta' carèta, sampèyan kodhu tao. Kan èngghi, mon potonganna kalambhi bhâthèk, asongko' celleng ghenna bân kètabbhâ. Aro memikirkan berbagai macam problematika kehidupan, rowa. Kadang-kadang keluar dari dâlem, apa ustad tabâ'ân, rowa, Cong? Sè can pon hebat asongko'an ghenna, rowa. Aro kadang-kadang nompa' sepèda ètabâng bân sè binè'. Kamma, Ka'? Ngajhâr, Lè'. Anu, Ka', susuna ana'na èabi'. Iyâ. Adhâghâp kosong. Kan èngghi, arèya permasalahan, kan èngghi. Sampèyan masa' ta' masa' aserro ka sampèyan. Kan èngghi. Lah, anapa Bib ma' onèng? Kanca kaulâ kan bânnya' dhâddhi ustad. Aka' keluarga-keluarga masih muda, andi' ana' sèttong, buru. Ekonomi ghi' ta' stabil. Mangkat ka bâddhiyân ngajhâr, bân bhâthèk ka bân songko'na, binèna nabâng, Ka'. Ngajhâr, Ka'. Iyâ, Lè', bârâmma? Susuna ana'na èabi', Ka'. Iyalah. Iyâ, jawabanna iyâ. Aghâghâp, tadâ' pèssè. Iyalah. Iyalah, engko' ngajhâr ghâllu. Arowa, jiwa juang yang diwariskan oleh guru, guruna guru, sampai ka Kanjeng Nabi. Apa jawabanna? Ana' ta' ètemmo, ta' ètemmo sè èènoma, susu èabi', abâlâ. Bherri' aèng ghulâ, yâ, Lè', engko' ngajhârâ ghâllu, nèser ka na'-kana'. Hah? Nèser ka sapa? Ana'na sapa sè èkanèserrè? Ana'na sampèyan, yâ, sè èkanèserrè. Ana'na dhibi' ta' ètemmo, nyoso nèka ngènoma susu apa ta' ètemmo, tapè pagghun mangkat starter sepèda, mangkat ka bâddhiyân. Apa bârâs? Dinah, Lè', bherri' aèng ghulâ, nèser ka na'-kana'. Nèser ka na'-kana' nèka, yâ, sè èkanèserrè, yâ. Ana'na dhibi' ta' ètemmo. Dâpa' madrasah buru arasan ka kancana. Bâdâ pèssè, Kè'? Bârâmpa? Mellè susu engko' tadâ', Kè'. Oh, iyâ. Aro problematika rèya sè bâdâ rèya. Masa' tao sampèyan? Taona ghighir ka ustadta. Hah? Tanya'aghi mon ta' parcajâ, tanya'aghi mon ta' parcajâ. Tanya'aghi mon ta' parcajâ. Kan èngghi. Dhâng-kadhâng anèka mangkat ka madrasah ngajhâr, polè pas pesantren-pesantren, langghâr-langghâr otabâ madrasah kènè' rowa. Kènè' ka èmbân ana'na bân sè binè', Ka', ana'na panas. Ghi ana'na panas, Ka'. Bâktona ka dokter, bâktona ka bidan samangkèn. Èngghi. Apa jawabanna, Ustad? Èngghi. Jawabanna èngghi. Eh? Jawabanna apa? Èngghi. Iyâ la, Lè', marè rèya, engko' ka madrasah ghâllu. Tekka' la bherri' tugas ka na'-kana' ma' bâdâ sè ètolès, nèser na'-kana' è madrasah. Nèser ka sapa? Nèser ka ana'na orèng. Ana' dhibi' panas èmbân. Dâpa' madrasah tatemmo ka kancana, aghudhât. Bâdâ pèssè, Kè'? Bâbârâmma? Ana' panas engko'. Kok katebân tadâ' sakalè, raguna pola bâdâ. Iyâ. Bâgi padâ ghuruna, yâ. 50.000 buru ka bidan. Arowa. Kan èngghi masa' tao orèng towana santrè, taona ghighir, ngamok, bârâmma ustadta, bârâmma ustadta, bârâmma ustad, yâ bârâmma. Bâ'na bârâmma sè andi' dhâddhi pa', sè dhâddhi emma', arowa. Dhâddhi para hadirin, para rabu nèka ngarè' adhâmar ta' apa-apa. Bagus. Lah sè rèpot sè ngarè' sè ta' adhâmar rowa, kol 6.30 malem ghi' mèkol dhâmè. Mon sè ngarè' padâ ca'na kaulâ ghellâ' ghuru kaulâ ngajhi, ngarè' rowa adhâmar, dâpa' kandhâng 3.30 èbukka' èpatoron rebbhâ, kan èngghi èbukka' èssè rebbhâ èkakan bân sapèna. Mon sè ngarè' nèka ta' adhâmar, èbukka' rebbhâna, aèssè rèng-sabârâng, tarètan, èssè kacang, èssè terong. Aèssè rèng-sabârâng, jhâ' kabbhi sè èarè'a. Jhâ' ta' adhâmar, petteng, ta' tao dina tatangghâna. Dhâng-kadhâng marojun rebbhâna. Ma' ollè bânnya' rebbhâ, èbukka' gheddhâng satondhun. Andi'na orèng sè arowa. Dhâddhi mondhuk rèya nyarè apa? Nyarè apa? Nyarè, kemudian ketika turun ke masyarakat berprofesi, turun ke masyarakat berprofesi apa bhâi, ngarè'a, adhâghânga, tanèya, dhâddhiyâ presiden sakalè, kor adhâmar, molè ka masyarakat, mapan. Kecuali sè ta' molè, sè ta' èkabhuto bân kèyaè nèka, ta' apa-apa. Kan èngghi, pon. Arowa bhâsana santrè, mon bânnè santrè ta' kèra ngartè bhâsa. Èkabhuto kèya. Jhâ' toro' sè molèya tako'. Katanang pon karè alos neggu' kapor, sè neggu' arè' nèka malarat kan èngghi. Ta' molè engko' jhâ' arapa ta' bisa ngarè'. Bârâmma èkabâlâ, anu, Pak, ta' palèman, èkabhuto kèyaè. Èngghi, jhâ' toro' mon molè, bânnya' ghântèna ghânèka, bânnya' sè aghântèya. Tapè sè molèya enten ta' tako', èkabhuto kèyaè, kan. Pon mandhâr manfaat, mandhâr barokah. Mandhâr asareng-sareng hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokahna pangajiân.